Bernard. Tuloy-tuloy ti programa tayo, iFM News mga idol. Oy, hintay makitsendan apo ka digitoy nga gondaway. Amoy teman apo ti preso digiti magatang manipod iti tiyendaan. Babaeng pa lang kini idol Tony G kadigitoy nga gondaway. Oy, idol Tony G. Sagmamanon ayan digiti magagatang tatanian taon nagtatsendaan. Amoy teman ken kuana mga idol. Iti daytoy nga gondaway. Idol Tony G, pasok! iFM News. iFM News. iFM News. Palengke Report. Naimbag abigat mo, Idol Bernard. Daytoyan ti presyo ti karne iti baboy ken baka itangal daw iti Laoag City Public Market and Commercial Complex. Para iti karne ti baka, ti ribs ket 300 pesos ti kada kilo, ti metlin meat ket 400 pesos, pang bulalo 3 pesos, ti lumo 400 pesos, pang paksiw 400 pesos, ti tultulang 220 pesos, ken ti buntot wenno ti ipos ket 300 pesos. Iti met karne ti baboy, ti longganisa ket 380 pesos ti kada kilo. Ti met kukod wenno tultulang ket 280 pesos. Lean meat 330 pesos ti kada kilo. Ken ti favorite tayo nga bagnet ket 650 pesos ti kada kilo. Daytangarad Idol Bernard ti presyo ti karne ti baka ken babo itangal daw iti tiyendaan iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report. Daytoy ni Idol Tony G. Tatak RMN. iFM News. iFM News. Alright.